Hola chicos, bienvenidos a Mini Mundo de Aria. Estamos de vacaciones hoy aquí en la playa San Luis Gonzaga. Chicos, aquí estamos nadando. Miren cómo nado. Anelita, yo voy a escribir, mamá te amo. Mira cómo mi rollo. ¿Qué vas a escribir tú? Amo feliz. Aria, te amo feliz. Dime. Chicos, ¿qué creen que estamos haciendo? Haciendo un hoyo gigante para enterrarnos. Ahorita vamos a grabarles donde ya voy a estar enterrada cuando vamos a enterrarme. Pero va a ser un hoyo profundísimo. A ver, Aria. Se cayó. No pasa nada. ¡Ah! Ok, siéntate. Siéntate ahí, siéntate ahí. Así. Aria, ¿qué sientes? Tengo miedo Tengo miedo de que salga un bichito. Igual. Ay, siento algo en el pie. Chicos, siento algo en el pie. Ay. Camínale, Nelly, ahí sobre la Ari. A ver lo que tú sabes salirte sola. Eso. Miren chicos lo que sacó. ¿Papá? No sé quién sacó. ¿Tu niño? Lo sacó. ¿Mi nino? Voltealo pues, ¿no lo ves? Está puesto. Yo no lo quiero sacar. Y este lo sacó tu papá. Yo no lo quiero sacar. Tú no. Ay, qué lindo, mi papá. Ay, ¿Este lo sacó? mi papá. Mi Con los papá. apagaditos, sí. ¿Este lo sacó? Mi papá. Uy, del tamaño de tu cabeza, póntelo aquí a un lado. ¡Wow! ¿Te está viendo? Suéltalo. Chicos, ahora nos vamos a subir a una lancha para andar en el mar. ¡Acompáñanos! ¡A papá! ¡A papá! Estamos aquí. Bye, chicos. Chicos, ya estamos aquí en el medio del mar. Sí. Chicos, estamos aquí haciendo una fogata también. Chicos, aquí ya estoy quemando mi bombón, miren. Yo ya le quemé mi bombón. Listo. Ahora vamos a soplar. Pues no, pues no le hables los Estoy con mi hermana y con mi amiguita. Miren cómo funciona, chicos. Agarramos dos galletas. El bombón está en el palito, ¿verdad? Ponemos una galleta. Ponemos ahí un bombón. Aquí. Ay, una galleta. Ay, funciona así. Hacemos la galleta acá. Lo aplastas. La ponemos acá. La aplastas. Nada más se lo dejas acá. La aplastas. Luego ponemos una otra galleta. Aplastas. Después, está fácil. ¿Y ahora sí? A ver, muéstrenlo.
sabe como el quesito, mira. Bombón. Ah. Ahí viene mi papá y mi niño. Ahí en su lancha, miren. Playa diferente que estamos aquí. Mira, se va a tratar de la playa aquí. Todavía seguimos en la playa chicos, estamos en la playa ya Miramar. Nos vamos a meter a ver qué tal está el agua. Pero con creo porque está llena de piedra. Alguien se puede ver una explicación de esta playa con piedras. Está un poco fría, pero está rica. Chicos, miren, aquí en donde están en el agua pueden buscar unas tipo piedras, las que quieran, como una transparente. Chicos, como esta. También pueden buscar. Miren, de acá de este lado, mi casa está pescando, vean, vengan. No me que paran fuerte las piedras porque se te meten y luego si tienes una hermanita pequeña, pues las lanzas. Miren esta piedra interesante, aquí está mi tata pescando. Vamos a meternos otra vez al mar, chicos. Miren. Chicos, les quiero mostrar todo lo que me voy a llevar a mi casa de conchas, piedras, caracoles. Miren, ¿verdad? Hasta le voy a mostrar los de mi mamá. Aquí hay una piedra que me quiere llevar en mi casa, ¿ven? Un caracol que me quiere llevar en mi casa, ¿ven? Otro caracol. Esta cosa. Me quiero llevar estas dos botas, ¿ven? Me quiero llevar esta piedra. Para poderles mostrar mi señal. Esta también se la voy a llevar justamente. Y le va rodando con una rosa. Y las últimas dos bolsas son de mi mamá. Y estas son todas las que me voy a llevar, piedras, rocas. Ay, también están. A ver, muéstranos. Tengo una piedrita. A ver, muéstralas. Tantas piedritas aquí. A ver, levanta la caña, pues. ¡Ay! Fuerte, levántalo así. ¿Pesa mucho, Aria?
Miren chicos, pez. De todo. Miren, les muestro esta magia. Aquí no agarra, ¿verdad? Pues esperen. Ah, miren, aquí no agarra, ¿verdad? Pues aquí. Pero nunca le puedes. Aquí no. Ay. Aquí sí agarra, miren. ¿Ven? Aquí no agarra. Pero aquí sí, miren. Ah.